Helo pawb, sut ydych chi heddi? Sophie dwi, a dwi'n gweithio i Sally Holland, Comisiynydd Plant Cymru. Swydd Sally ydy sicrhau bod pob un ohonoch chi yn hapus, yn iach ac yn ddiogel. Ydych chi'n gwybod pa mis yw hi nawr? Da iawn, rydyn ni nawr ym mis Chwefror. Ac hawl mis Chwefror ydy Erthygl 15, eich hawl chi i gael ffrindiau ac ymuno a grwpiau. Pwy yw eich ffrindiau chi? Yn anffodus, ar hyn o bryd, dydyn ni ddim yn cael cwrdd lan gyda ffrindiau ni'n aml, felly, beth am i chi tynnu llun o'n ffrindiau chi? Fel hyn. Neu, os ych chi'n glyfar iawn, ac falle gyda help oedolyn, gallech chi ysgrifennu llythyr hyfryd un o ffrindiau chi, a'i osod mewn amlen, stamp bach yn y cornel, a postio trwy'r blwch postio ar gyfer ffrind. Nod yn y bach i ddweud helo, shwmai, a sut rydych chi'n teimlo.